Ebrill, a mae popeth yn yr ardd yn dechrau dihuno erbyn hyn. Nawr, nôl yn chwefror, nes i hau gwahanol fathau o frasica. Brocoli, ysgewyll, cabej a blod frysich mewn i gelloedd o gompost yn y tŷ gwydr. Ac ar ôl i'r hadau egino, trosglwyddo'r planhigion bach yn unigol mewn i botiau tair modfedd i dyfu ymlaen a'i symud hefyd mas i'r ffram o'r ar y patio, er mwyn iddyn nhw gael cyfarwyddo yn raddol gyda'r ymgylchedd tu fas. Mae hyn yn bwysig lle bod nhw'n cael gormod o sioc yn cael ei symud o res y tŷ gwydr i'r ardd agored. Ond maen nhw'n barod i gael eu plannu mas erbyn hyn. Peth allweddol sy'n angen ar y math deiliog hyn o lysiau i dyfu'n llywarchus yw nitrogen. Mae'n llesol felly i gyfoethogi'r pridd gyda gwrtaeth sy'n cynnwys lefel gymharol uchel. A'r math wy'n ffafrio yw hwn, tail ieir, sy'n ar werth ar ffurf pelynu. Hawdd felly i wasgaru dros y pridd a'i weithio mewn i'r wyneb yn ysgafn. Gan i fod yn wrtaeth organig, neu fe bydru yn araf gan rhyddhau y nitrogen yn fwy raddol i'r planhigion gael defnyddio. Yn hytrach na sefyllfa gyda gwrtaeth anorganig, lle mae perygl i'r planhigion gael gormod o nitrogen ar y tro, gan hybu tyfiant cyflym, gwan, meddal, fydd yn agored iawn wedyn i bob math o glyfydau. Mae eisiau plannu yn gadarn drwy droedio o gwmpas bob planhigyn, a fel nes i gyda darn pryfed yn y clawdd yn ddiweddar, gorffen y gwaith drwy fforchio'r pridd i gael y wyneb yn rhydd, fel bod y dŵr yn gallu treiddio yn fwy hawdd. O ddiwedd Ebrill ymlaen, fydd eisiau gwarchod y planhigion hyn rhag ymosodiadau gan lu o wahanol bryfed. Ond am y tro, y gelyn mawr yw y bygythiad blynyddol oddi wrth rhew hwyr yn Ebrill. Dyna pam mae gyda fi y clwsys PVC hyn i roi dros y planhigion gyda'r nos. Ond mae'n bwysig wedyn i godi'r clwtsys yn ystod y dydd fel bod y planhigion yn cyfarwyddo yn llawn gyda'r hinsawdd tu fas, gan gynnwys y gwynt fydd yn annog y planhigion i dyfu yn gryfach. Gyda llaw, os ych chi am dyfu planhigion fel rhain, ond ddim yn mofyn y gwaith neu ddim ar amser i hau hadau a cyrco am y planhigion bach yn eu dyddiau cynnar, i gewch chi blanhigion ar werth o ddiwedd Ebrill ymlaen mewn, yn y canolfannau garddio ac yn y blaen. Ond y mantis o godi nhw o had, i gewch chi fwy o ddewis o'r fathau, o'r rhywogaethau sy'n ar gael. Un peth arall wy am blannu heddi yw tato cynnar. Nawr, wy wastad yn plannu peth mor gynnar a chwefror mewn potiau o gompost yn y tŷ gwydr, ac yna i symud nhw mas i'r patio diwedd mis Mawrth. A dyma nhw eisoes yn tyfu'n braf. Daw rhain yn barod i gael eu cynaeafu ymen tair wythnos. Mae'n amser nawr i blannu tato cynnar yn y pridd tu fas. Mae sawl gwahanol math ar gael, pa rai sy'n orau? Wel, mae Swift, fel mae'r enw yn awgrymu, yn tyfu'n gyflym, ac hwn yw y cynhara ohonyn nhw i gyd. Mae eraill fel Aran Pilot a Pentland Javelin wy wedi tyfu'n llwyddiannus, ond pidwch dilyn ddi, achos mae lot yn dibynnu ar pa fath o bryd sy'n gyda chi. Er enghraifft, yn y cyffiniau hyn, dyw Home Guard ddim yn tyfu'n dda. Mae'r cnwd yn wael iawn. Yn gyngor i felly yw bod chi yn gofyn i arddwyr lleol pa dato sy'n tyfu orau yn eich ardal chi.